Good afternoon, class. Welcome to your English class. Today we have continue with the class with the past simple. Before the class, we are going to listen the exposition for your friend Daniel, okay? Because he was absent, because he was sick, but he start the class with his exposition, okay? I am going to pin Daniel, and Daniel, you're going to share screen, ¿no? Vamos a compartir pantalla, ¿no? Okay. Ya empiezo, ¿no? Sí, hijito, empieza. Comparte tu pantalla, hijito. Está para compartir. Good morning, midnight and student. On my birthday, my family made me a surprise. They woke me up singing las mañanitas and give me a gift. Then in the afternoon, we prepared delicious cake. Thank you. Okay, thank you. Thank you, Daniel. Thank you. We prepared a delicious cake. Te prepararon una deliciosa torta. Daniel, ¿te prepararon una deliciosa torta? ¿Qué? Te prepararon una deliciosa torta. Bueno, yo ayudo a preparar. Ay, okay. Muy bien. Muy bien. ¿Y quién te cantó las mañanitas? Who was Toda la singing? familia. Toda la Toda familia. la familia. Muy bien, muy bien. Qué bonito. Okay. Thank you, Daniel. Your family. Okay. Muy bien. Very good, Daniel. Thank you, Daniel. Gracias. Te escucho de lejos una voz. Muy bien. Muy bien, Daniel. Thank you. Thank you so much. Muchas gracias, Danielito. Gracias por la exposición. Okay. I'm going to continue with the class. Okay. Now, I am going to show you your practice. Okay. Te voy a mostrar tu práctica. This is your practice that we did it on Wednesday. Así que es un día miércoles, did Wednesday. I am going to do it in this moment. Vamos a hacer este momento because I am going to because I see you some mistakes in your practice. Okay, some students have some mistakes, but I am going to show you the mistakes that you have in your practice. Okay, te voy a mostrar los errores que tenido en tu práctica. Okay, hay algunos estudiantes que se han equivocado, han contestado en pasado continuo y no es pasado continuo, estamos en pasado simple. Okay, muy bien. Voy a empezar, ¿ok? Voy a empezar. Dice acá, rewrite the sentences in past simple. Rewrite significa reescribe. Reescribe las oraciones en cuándo, en qué tiempo, en pasado simple. Quiere decir que vas a volver a escribir, pero esta oración vas a escribirla en pasado simple. ¿Qué vas a cambiar? Solamente debes cambiar el verbo en pasado. ¿Y qué estos verbos son? ¿Regular verbs o irregular verbs? Pregunto, ¿estos verbos son regulares o irregulares? Regulares. Solamente le aumentamos ¿qué? Una id, ¿no? O id o id, dependiendo del verbo, le ponemos id o ied, ¿ok? Le ponemos id o ied. Vamos a empezar. La primera, lo voy a poner todo en mayúscula para que te des cuenta. La primera sería he played basketball. Esa es tu primera respuesta. Esa fue tu primera respuesta. Ok. Continue. The second sentence is, we jumped on the bed. Eso debes hacer. No te están diciendo que lo hagas en past continuo, diciendo en past simple. Solamente debes cambiar el verbo en pasado simple. Ok.
Ok, hasta ahí. ¿Quién lo hizo así? Todos lo hicieron así. Muy bien, muy bien, muy bien. Miss, Ahora, yo lo hice, Miss, así, Miss. muy bien, muy bien. Yo Excelente. lo hice Sí. así. Continue. They listened, sorry, to English. Sorry, English music. This is your answer. They listened to English music. Okay. And the last sería I collect stamps. Okay, I collect stamps. Okay, this is the answers in your practice. Okay, en tu práctica. Okay, hasta aquí he visto que todos han hecho bien. Hay alguno que otro alumno que no lo hizo, pero te estoy mostrando nada más que debiste solamente reescribir la oración y pasarla en pasado simple. Solamente debiste convertir los verbos, pasarlos en pasado, nada más. Y estamos aprendiendo verbos regulares, que solamente se aumenta el ed o el ied. Aquí, answer the question. Hemos aprendido esta pregunta. What did you do o what did she do? Tú tenías que responder qué acción estaba o estuvo haciendo esta persona, ¿no? Entonces acá dice, what did you do? ¿Qué estuviste tú haciendo? Entonces tú debiste hacer dos. Había una respuesta. I do. I cooked, ok, I cooked, nada más, porque estamos aprendiendo verbos regulares, ok, verbos regulares, nada más, I cooked, nada más, ok, y en la segunda, aquí, ay, sorry, aquí, solamente debes colocar, aquí, what did she do? Si te está preguntando con she, ¿cómo debes responder? A ver, Con pregunta. she. Con she, muy bien, she, muy bien. She puede ser she helped, ella ayudó, o si no, he visto unas buenas respuestas que también felicito. She helped, que también puede ser. Espérate. She helped, o si no, she washed. Muy bien. Ella ayudó o ella lavó. Miss, Nada puse más. she washed the dishes. Sí, pero hay algunos alumnos que colocaron este verbo acá. She did. No, el did no va. Recuerda que este did no va. Solamente el did va en pregunta. En respuesta tú solamente vas a colocar el verbo así nomás. Okay, solamente colocas. El did solo va en preguntas. Solo va en preguntas. He visto que algunos colocaron I did cooked. Yo digo, pero yo no he dicho que va el verbo, el did seguido del verbo. El did solamente va en preguntas. En respuestas solamente se usa cuando es afirmativo y negativo. El yes did o el no didn't. Pero en las respuestas con el what did you do o what did she do, tú solamente usas el pronombre y el verbo. ¿Ok? Ya ahí les he colocado en la plataforma algunas indicaciones de sus actividades, ¿ok? De sus actividades y bueno, y su nota que les corresponde. ¿Ok, chicos? ¿Les quedó clara la primera práctica que hemos tenido en línea? ¿Fácil? ¿Fácil? Sí, Miss, fácil. Facilito, Miss, fácil. Muy bien, vamos a tener así prácticas más seguidas, así voy a publicar así en la plataforma para que refuercen su writing también, para que refuercen su escritura, ¿ok? Muy bien, chicos. En Word, sí, en Word, para que sea más fácil de resolver. Más fácil en Word, ¿no? Más fácil, ¿no? Sí, Miss, más fácil. Más fácil en Word, para que ustedes resuelvan y solo la envían, más fácil, ¿ok? Muy bien, salvo algunas excepciones de algunos alumnos que la pueden tomar foto y la pueden enviar, que ha habido casos que sí ha pasado y aceptado y después su nota. Ok, muy bien, chicos, continue with the class. La próxima semana también voy a dejar también una práctica así para reforzar también el past simple con el did, ¿ok? Muy bien, seguimos. Continue, vamos a trabajar. Go to your books, vamos al libro. Go to your books, vamos al libro. Muy bien, muy bien. Go to your books. Attention, please. Ok, we did this activity. Hicimos esta actividad, ¿no? Hicimos esta actividad. Complete the words, the missing words, ¿no? Hicimos esta actividad. Ok, the missing words. Ok, on page 74, página 74. And we didn't finish, no terminamos. We didn't finish the activity 2. Ok. The activity 2, you're going to organize. You're going to read again
You're going to read again this story and then organize and number the pictures, ¿ok? Vamos a leer otra vez y vamos a ordenar. Vamos a ordenar la historia acá, ¿ok? You're going to read again. Last weekend was my school camping trip. We traveled by bus at the campsite at noon. I helped my teacher to put up the tent and to get the sleeping bag ready. Then I played with my friends. We climbed up a tall tree. I cooked on the camp stove with my hiking boots on. I walked up a hill. We heard a strange noise next to a small tree. It was a baby bear. We rescued it and helped it to go back to its nest. I loved the camping trip. It was so much fun. Okay, when we finish the reading, ya que hemos terminado de leer la lectura, now you are going to number the picture. Vas a enumerar la historia, que te voy a dar 1 minutito, 2 minutos para que tú enumeres 1 to 6 el orden de la historia de las imágenes, ¿ok? Así que empieza ahora, enumerar ya la historia. Vamos a trabajar. Vamos, Sharon, que a trabajar. Muy bien. Listo. Yo terminé. Muy bien. Yo terminé. Muy bien. Ya, mi. Muy bien. Ya, mis. Ok. Who finish? ¿Quién terminó? ¿Quién terminó? Espérame. A ver, Yo, raise your hand, levante la mano. Muy bien, raise your hand. Ok, very good, very good. Muy bien, muy bien. ¿Y esta página era? 74. Activity 2. Ok. Vamos terminando, vamos terminando. estoy perdiendo. Ya, muy bien. Muy bien, listo. Ok, red color, because you're going to check your answers. Vas a revisar tus respuestas. Red color, vamos a revisar las respuestas. Lápiz rojo. Y puedo hacer con el mismo lápiz porque no tengo el rojo. Ya, muy bien, no hay problema. Ok, red color. O your pencil. Ok. Ok, number 1. What is a number 1? Number 1 is... La primera. Ok, very La good. Susana de bus. Ajá, number 1 is the bus. When the people was in the bus. Okay, number 2. Number 2, La tercera. we went in the campsite. Number 3. La del medio. La de medio. We helped to put the tent. La primera de abajo. Number La 4. primera de... Ah, no. No. Sí, la del medio de abajo. Ajá, number 4. Number 5. La primera de abajo. And number 6. Okay. Check your answers. Revisen sus respuestas si está todo bien. ¿Quién hizo todo bien? Muy bien. Yo, mis. Yo hice todo bien, mis. Muy bien, excelente. Muy bien, excelente. Muy bien, Si no lo he chicos. hecho bien, lo puedo borrar y voy a poner. Revísate y colócalo con rojo a un costado de las respuestas correctas. ¿Está bien, hijo? Muy bien, listo. Continue. Vamos a continuar, vamos a ir reforzando nuestro past simple regular verbs. Vamos a reforzar nuestro pasado simple. Digo, ¿ya vamos a regular. jugar? Hoy día
es probable que no, porque tenemos que reforzar. El día miércoles que tenemos clase, ahí voy a hacer refuerzo de juego y práctica. Así que vamos a hacer ahí. Eso sí voy a hacer. El otro día. Quería jugar. Tranquilo, vamos a ver. Voy a ver el otro me quería jugar hoy día, pero no, vamos a hacerlo el otro martes sin falta, porque tengo que reforzar juego con juego y práctica el otro martes. Así que el otro martes sí prepárense. Muy bien. Prepárense el otro martes. Muy bien. Listo. Continue. Activity 3, page 75. Actividad 3, página 75. Look and describe. Vamos a observar y describir. ¿Ok? You're going to use the past simple. Vamos a utilizar el pasado simple. Regular verbs. ¿Ok? Vamos a hacer regular verbs. Now you're going to write a sentences. ¿Ok? Vamos a escribir oraciones. ¿Ok? Oraciones. ¿Ok? Oraciones. Use these pictures. Usando estas imágenes. ¿Ok? ¿Ok? I am going to stop share my screen. I am going to use the PowerPoint because Minai is going to write the sentences. Minai va a escribir las oraciones. ¿Ok? Look. Te voy a mostrar. I have an example. ¿Ok? Tengo un ejemplo. Letter A. Letter A, we have an example. Last weekend, we traveled by bus and arrived at a campsite. ¿Ok? Letter A. ¿No? Letter A is here, ¿no? We traveled by bus and arrived at a campsite. Letter B, Minai did, lo hizo. We play soccer and we play in the river. Okay, Minai ha hecho esta oración. We play soccer and we play in the river. Copy this sentences. Copy esta oración para poder trabajar la que sigue. Ok, finish copy. ¿Terminaron de copiar? Do you finish? Do you finish? Sí, Miss. Muy bien. Dime. Ok. Sí, mi. Ok, finish. Muy bien. Sharon, ¿terminaste? Muy bien. Ahora vamos a ver letter C. Ok. Sentences in past. Oración en pasado. ¿Cómo diríamos aquí? A ver. Can you help me? ¿Me podrían ayudar? A ver. Desactiven sus audios, chicos. Desactive your audio. Ya, we. Climb. Climbed. We climbed. Climbed no existe. We climbed. Muy bien, we climbed. ¿Qué más? Hay una palabra. Up. Muy bien. Muy bien. A tree. A tall. Muy bien. A tall. Muy bien. We climbed up a tall tree. Muy bien. We climbed up a tall tree. Muy bien. Miss Tall Tree es con dos L. Así, sino que se me borra automáticamente el esto. Ahorita voy a colocarlo acá. Lo coloco y automáticamente se me autocorrige. Ya, a tall tree. Muy bien. We climb a tall tree. Muy bien. Listo. Seguimos. Letter D. Vamos a ver la imagen de la letra D. A ver. ¿Qué es la imagen de la letra D? A ver, letter D. Ah, dice acá. Acá hay una persona. Este personaje, ¿quién será este personaje? A ver, ¿quién crees tú que será? ¿El profesor? Profesor, yo creo que es la familia, ¿ya? ¿Qué crees que Papá. Ya, muy bien. ¿Y qué está haciendo? Cocinando. Ya, muy bien, muy bien. ¿En dónde estará cocinando? ¿En dónde? En el campo. En el campo, ¿pero en qué? ¿Una hornilla qué? La olla de... De campar. Stop. Camp stove, muy bien, camp stove, muy bien, listo, muy bien. Pero vamos a ver ahora cómo lo decimos. A ver, ¿cómo lo decimos? A ver. We
We no, creo que es ahí no estamos hablando de nosotros, sería del papá, porque ahí quien cocina sabe es el papá. ¿Cómo sería mi papá? ¿Cómo dirías mío? My father. My Muy father. bien, my father, excelente, my father. ¿Cómo dirías cocinó en pasado? No es, ¿qué le aumento a ese verbo? Cooked. Muy bien. Cook, miss. Cook. Muy bien. ¿Cómo dirías encima de en la cocina de acampar? Encima. Un camp stove. On the camp stove. Muy bien. On the camp stove. Muy bien. My father cooked on the camp stove. Muy bien. Very good. Muy bien. Muy bien. Excelente. Continue. Listo. ¿Listo? Muy bien. Seguimos. Look, letter E. Look, ahora ya no es una sola persona, ahora sería We. we. Muy bien, ¿qué están haciendo? Climate. Climber no sería climbed. ¿Ok? Climb. Climb. Muy bien, sería we climb. Climb qué? Hay una palabra que siempre dice climb qué. Arriba, ¿cómo dices arriba? Climb up. Ajá, muy bien. Climb up. Muy bien. Montaña. Recuerda. Hill. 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 Muy bien. We climb a hill. Muy bien. We climb a hill. Muy bien. Excelente. We climb a hill. And the last. We qué? A ver, we qué? We what? Discovered. Muy bien, We we discovered. discovered. Muy bien, we discovered. Muy bien. ¿Qué descubrieron? A cave. Excelente. A cave. Muy bien, a cave. Muy bien. We discovered a cave. Excelente. Muy bien. Very good. Muy bien. Muy bien. Muy bien, chicos. Ahora sí, hemos hecho un repaso. Recuerda, ¿ok? When you make a sentences in the past, ¿ok? You're going to use the verb in past. Cuando usas tú una oración en pasado, el verbo cambia en pasado. No utilizas el did. Recuerda, el did no se utiliza para crear oraciones, ¿ok? El did se usa solamente para preguntar, ¿ok? Para preguntar, que te quede claro eso bien, ¿ok? Muy bien. Ya, y otra cosa más, si te preguntan con did, es para responder con yes, did o no, didn't. Ya la otra semana voy a hacer un jueguito en Kahoot con el pasado simple, con el yes, did y con el no, didn't. Vamos a jugar eso, ya lo voy a tener, ya lo tengo preparado y junto con una práctica. Así que ya saben que la práctica la voy a publicar ¿en dónde la práctica? A ver, ¿quién me responde? En Word. La plataforma. En la plataforma. ¿Y En la dónde- plataforma, y En la dónde- plataforma. Ya, ¿y dónde la voy a enviar? Plataforma. En la plataforma, muy bien. Continue, vamos a hacer un pequeño juego. Ok, activity page 76. Ok. One these days there are letters of two secrets verbs in past tense. Find the verbs and write in the boxes. Ok. Estas cajitas contienen los verbos, unos verbos en pasado. Tú tienes que ver la imagen y completar qué verbo es. Son dos de aquí. Así que te aviso, te voy a dar 5 minutos para que lo hagas y de ahí te voy a mostrar cuáles son las respuestas. Y tú vas a ver. Mira, ya encontré una Ok. palabra entre las dos cajas. Ok, Y Adrián, yo no te también. preocupes. Muy bien. No, Ok, Rito. Ok, Adrián, no te Adrián va a preocupes. salir porque tiene una Sí, falla con su micrófono. Sí, está bien, no hay problema. Ok, muy bien. Así que empieza, son 2, 4, 6, 8, 10 verbs. Son 10 verbos que son fáciles de buscar. Así que encuentra cuáles son. Así que a trabajar. Vamos a empezar ya. Vamos a trabajar. ¿Cuáles Miss, en serán? cada sección hay dos En cada palabras, ¿no? sección, en cada línea es un verbo. Ese es el de Pero aquí. entre Este las es el dos de cajas aquí. hay una palabra. Ajá, entre las dos cajas se forma la palabra. No es que en cada caja está la palabra, por si acaso.
Compartir para compartir la pantalla grande. A ver, ¿quién lo acaba rápido? ¿Boys o girls? Ya, acabó Santiago. No está Miss, me fácil. estoy confundiendo en la primera, que no entiendo. Uy, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? No. Muy bien, countdown, cuenta regresiva. 10, Miss, recién he 9, encontrado uno, Miss. No entiendo, Miss. 8, Muy revuelto. 7, 6, 5, Play, play. 4. Sí, Salva. 3, 2, 1. Ay, niña, me faltaron un montón. Stop. Ay, Miss, con la justa. Stop. ¿Terminaron? ¿Quiénes terminaron? A ver, ¿quiénes van a terminar? A ver, ¿quiénes van a terminar? Sí, Nos terminé. faltaban 3. Faltaron Nos 3. faltaban 3. Uy, qué pena. Vamos a ver No encontré en qué. ninguno porque no entendí. Ayeli, ¿qué pasó? Cuenta. ¿Terminaste? Ay, ya, vamos a ver. A ver, answers, respuestas. Vamos a ver, ya sabes que con tu lápiz rojo, si no le has respondido, escríbelo con lápiz rojo las respuestas. ¿Está bien, chicos? Muy bien. First word o first action. Primera palabra, loved. Ok, loved. Sí. Ok. Second action, played. Ok. Third action is cooked. Fourth. Yo hice al revés. No hay problema, hija. Fourth action, no hay problema. Jumped. Ok. Jumped. No importa el orden, está bien si lo has hecho correctamente. La escritura, a mí lo que me importa es la escritura, si lo has escrito correctamente, así como está. Continue. This. Ta-ta-tan. Listen, que es escuchar. And traveled, que es viajar. Seguimos. ¿Sabes si la hice? Seguimos. Climbed, trepar. Stayed, quedarse. Here, walked, caminar. And discovered, que es descubrir. This is your answers. ¿Sí? Lo escribiré con lápiz, pero no le daré check. Ya, muy bien. Gracias, corazón. Muy bien. Muy bien, chicos. Bueno. ¿No está, ¿ha estado fácil o qué? ¿Está un poco difícil? Se me... El play me tenía... No entendía cómo era. ¿No te acordabas del play? ¿Cómo era? Estaba play, Cosa. play.
Así es. No era tan complicado, pero tomaba tiempo. Ese Ah, era el problema. Ok, class. Ok. You are going to stop here. Vamos a parar aquí, ok. Vamos a parar aquí. Ok. The next class, you are going to finish your activity in this workbook. Vamos a terminar esta actividad del workbook. Vamos a terminarla. De la página 47 vamos a terminar. Porque la próxima semana empezamos con la nueva actividad y la última, the last unit. Ok. Vamos a empezar la última unidad. La última y terminamos el libro. Y en esa última unidad vamos a hablar sobre el pasado simple, pero los verbos irregulares. Ahí sí vamos a tener... Es página 47, ¿no? Sí, hijito, que eso todavía lo vamos a hacer la próxima clase, ¿ok? Ok, clase. No te preocupes, Gaderas, ahí vamos a dejar la clase, ¿ok? Muy bien, la próxima semana vamos a hacer clase nueva. Vamos a hacer esa actividad y prepárense porque el miércoles voy a hacer juego de refuerzo, juego y práctica. Juego y práctica voy a dejar, así que repasen lo del pasado simple, verbos regulares, ¿ok? Ok, class, see you. Miss, buen fin de semana, Miss. Igualmente, mi amor. Buen fin de semana, chicos. Cuídense, nos vemos. Chao. Chao.